Komandante Jerál PNTL husu ba komunidade eis asrama Brimob atu hato'o keixa bainhira lamenta ho asaun ninia membru sira iha terrenu. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha Komandu Jerál Caicoli, Dili, tersa-feira, loron 6 fulan Agostu tinan 2024, liga ho komunidade eis asrama Brimob ne'ebé lamenta ho asaun polísia iha terrenu. Komandante Henrique husu ba komunidade sira tenke hato'o keixa eskrita ba komandu. Haruka sira hato'o keixa eskrita, depois ita mós tenke hatene, ita-nia polísia iha ne'ebá ne'e, armas ne'e uza sivíl ka, uza farda ka, nia sira. Armas ne'e parte ida husi ekipamentu seguransa ba polísia ninian. Nia lori armas, nia lori stick, lori borgol, ne'e parte ida husi ekipamentu ninian. Se ne'ebá nia sa'e fali katana mak beka ida, mak la loos. Tanba armas ne'ebé ita-nia membru uza ne'e, hetan ona treinamentu para atu nune'e ema ida-idak uza. Ne'e iha ita-nia lei autoriza para atu nune'e membru ida-idak uza. Ita halo nafatin levantamentu, halo levantamentu, depois aprezenta para atu nune'e ema deside. Ita presiza iha fatin ba iha ita-nia Polísia Nasionál Timor-Leste, liuliu ba iha harii eskuadra ka, harii kuartél jerál ka, harii bairru da polísia ka, harii armazén ka, ita identifika, depois ita aprezenta ba iha Ministériu relevante para atu nune'e bele deside. Portantu, antes ne'e, ekipa seguransa tun ba iha eis asrama Brimob, sein notifikasaun ba komunidade sira iha fatin refere, tanba atu halo de'it levantamentu dadus, depois lori ba aprezenta iha ministériu relevante. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.